Спонсор выпуска новостей – гипермаркет бытовой техники и электроники rbt.ru. 4 дня безумных скидок в магазинах РБТ. Һаумыһығыҙ, эфирҙа яңылыҡтар, студияла Фәруаз Рафиҡов. Сибай концерт театр берекмәһе артистары Ҡазан ҡалаһында үткән беренсе көн сығыш баҙары халыҡара конкурсында беҙҙең республика исеменән сығыш яһаны. Яҡынлашып килгән 2022 йылда Ҡазан төрки халыҡтарҙың көн сығыш баҙары беренсе халыҡара эстрада фестиваленең майҙансығына әүерелә. Бында йыл башынан алып сентябрь айына тиклем ҡаланың төрлө биләмәләрендә төрки халыҡтарҙың эстрада мәҙәниәтен пропагандалаған концерт эшмәкәрлеге йәлдерәсәк. Фестиваль тантаналы рәүештә асылды һәм монда Рәсәйҙең төрлө төбәктәренән төрки илләрҙән килгән рәсми вәкилдәр сығыш яһаны. Башҡортостан йөҙөн Сибай концерт театр берекмәһенең бер төркөм ижади артисттары, ижади коллектив килеп, Башҡортостандың данын яҡланы һәм башҡорт эстрада сәнғәтен күрһәтеүгә өлгәштек. Бик матур сара, ойоштороу яғынан да һәм сифат яғынан да күркәм, ысынлап та эстрада байрамы тип атарға була. Һәм беҙ үҙебеҙҙе халыҡҡа, төрки халыҡтарына күрһәттек. Улар беҙҙе күрҙе. Һәм беҙҙең сәнғәтебеҙҙе улар бик оҡшатты тип уйлайым. Һәм киләсәктә лә ошолай итеп, матур итеп ижад итергә, төрки халыҡтар менән бергә сәнғәтебеҙҙе яҡтыртырға насип булһын. Бөгөн беҙгә Ҡазан ҡалаһында төрки халыҡтарының Шәрик баҙары фестивалендә ҡатнашырға тура килде. Сибай коллективы һәр ваҡыттағыса һынатманы тип уйлайым. Үҙебеҙҙең сығыштарыбыҙ менән тамашасыларҙы йәлеп итергә тырыштык. Һәм барыһы ла ихлас ҡул сабып, барыһы ла риза булып ҡалырҙар тип ышанам. Ғөмүмән ойоштороу яғына килгәндә лә бик яҡшы ҡабул иттеләр беҙҙе. Һәр бер урында матур итеп ҡаршы алырға тырыштылар. Был йәһәттән ҙур рәхмәт әйткебеҙ килә. Һәм киләсәктә лә бына шундай фестивалдәрҙә ҡатнашырға коллективҡа ятһын. Сибай артисттары фестивалдә Башҡортостан исеменән сығыш яһаны. Йырсыларҙан һәм музыка ҡоралдарынан торған уйнаусылары «Әйтсе ҡурайым» йырын оҫта итеп башҡарҙы. Сибай ҡалаһында башҡорт теле көнөнә арналған 7 көнлөк марафонға йомғаҡ яһалды. Киләһе аҙнабыҙ ошо хаҡта. Бер аҙна дауам иткән марафон барышында балалар баҡсаларында ата-әсәләр менән башҡорт теленә ҡағылышлы саралар ойошторолдо. Асыҡ дәрестәр күрһәтелде, милли уйындар, халыҡ йырҙары, бейеүҙәр өйрәтелде. Марафонды йомғаҡлау сараһына ҡаланың балалар баҡсалары мөдирҙәре, уҡытыусылар, тәрбиәселәр саҡырылды. Уларҙы ҡаланың мәғариф идаралығы хеҙмәткәрҙәре, Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы башҡарма комитеты ағзалары, Тарих крайҙы өйрәнеү музейы, архив бүлеге етәкселеге тәбрикләне. Ошо башҡорт теле көнө айҡанлы белем биреү усаҡтарында, балалар баҡсаларында, мәктәптәрҙә төрлө тематик саралар ойошторолдо. Төп маҡсат балаларҙы телгә ҡарата һөйөү тәрбиәләү, ғөрөф-ғәҙәттәр урындағы ерлек материалдарын ҡулланып, милли рух уятыу. Әйтергә кәрәк, ошо башҡорт теле көнөнә ҡарата беҙҙең беренсе ваҡыт дауамында фестиваль уҙғарылды. Фестивальдың темаһы башҡорт төркөмдәре асылыу тарихына арналған бик ҙур фестиваль.
уҙғарылғайны. Бөгөнгө беҙҙең сара ошо фестивалдың йомғаҡлау сараһы булып тора инде. Аҙналыҡ барышында үҙҙәренең эшен тулыһынса күрһәтә алған педагогтар почет грамоталары һәм рәхмәт хаттары менән бүләкләнде. Оҙаҡ йылдар мәғариф өлкәһендә намыҫлы эшләүселәрҙең дә хеҙмәте юғары баһаланды. Архив бүлеге начальнигы Найля Зайнуллина ҡалала мәктәпкәсә йәштәге балаларға белем һәм тәрбиә биреү тураһында фото һәм видео материалдар тупланыуын белдерһә, ҡала башҡорттары ҡоролтайы башҡарма комитеты рәйесе Роза Бикбова балалар баҡсаларындағы башҡорт төркөмдәрендә милләтебеҙҙең буласаҡ аҫыл ул һәм ҡыҙҙары тәрбиәләнеүен әйтте. Видеоконкурсҡа йомғаҡ яһаған ваҡытта жюри ағзалары эштәрҙең күп яҡлы һәм төрлө заманса технологиялар ҡулланып эшләнеүен һыҙыҡ өҫтөнә алды. Ярыш булғас еңеүсе булыуы билдәле. Балалар баҡсаһы эшмәкәрлеген тулы сағылдырған видеоматериал әҙерләүсе Аҡбуҙат балалар баҡсаһы коллективы гран-при яуланы. Коллектив муниципального дошкольного образовательного учреждения Центр развития ребенка Детский сад Акбузат, занявший гран-при. Рух күтәренкелеге, милли ҡиммәттәр сағылған кисә концерт номерҙары менән үрелеп барды. Марафондың гран-приһын яуласы коллектив та сараға буш ҡул менән килмәгән. Дилбәр Султангилдина, Рустам Комушкулов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Башҡорт теле көнө уңайынан Сибай тарих крайҙы өйрәнеү музейында башҡорт йылы тарихына һәм теленә арналған түңәрәк өҫтәл үтте. Сараны Сибай башҡорттары ҡоролтайы башҡарма комитеты музей етәкселеге менән берлектә уҙғарҙы. Түңәрәк өҫтәл артында һөйләшеүҙә педагогик хеҙмәт ветерандары, крайҙы өйрәнеүселәр, уҡытыу йорттары студенттары һәм мәктәп уҡыусылары ҡатнашты. Рамадан Өмөтбаев исемендәге башҡорт лицейы уҡыусылары моңло итеп ҡурайҙа уйнаны, Мифтахетдин Аҡмулланың һәм Рәми Ғариповтың шиғырҙарын яттан һөйләне. Бүген килдем мероприятие ҡарарға, башҡорт телен мероприятияны өйрәнергә, ҡарарға килдем мына. Башҡорт телен һаҡларға. Ана бер шиғырын Рәүл Бикбаевтың иң аҙаҡҡы куплетын әйтеп китәйем әле. Әсәм теле минең сәсәм теле, унан башҡа минең халҡым юҡ, йөрәгендә халҡы булмағандың кеше булырға ла хаҡы юҡ, тиҙәр. Балалар баҡсалары мөдирҙәре мәктәпкәсә йәштәге учреждениеларҙа башҡорт телен өйрәтеүҙе һәм популярлаштырыу һәм уны уҡытыу алымдарын һаҡлап алып ҡалыу мәсьәләһен күтәрҙе. Түңәрәк өҫтәлдә шулай уҡ милли матбуғат, телде цифрлаштырыу кеүек мөһим темаларҙа тикшерелде. Тел бөтһә, халыҡ та бөтә. Халыҡты бар иткән тыуған телгә һөйөү тәрбиәләү ғаиленән башлана. Үҙ телебеҙҙе рәхәтләнеп һөйләшәйек, йырлайыҡ, телебеҙҙе данлайыҡ. Фәруаз Рафиков, Асҡар Зарипов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Был бүгінгі көндәге бөтә яңылыҡтар. Һеҙҙең өсөн мин Фәруаз Рафиков эшләнем. Беҙҙең бөтә сығарыштарҙы ла Instagram, Беллинстә һәм YouTube селтәрендә ҡарай алһағыҙ. Һау булығыҙ. Четыре дня безумных скидок в магазинах РБТ.